apa kita akan belajar hari ini? Kita akan belajar pasal chapter 5. Okay, we're gonna do chapter 5. Chapter 5 pula, chapter 4. Okay, so from 5, bab 4. Sebatian carbon. Or in English, it is known as carbon compound. Okay, in English, it is known as carbon compound. Okay, now, benda yang pertama kamu kena faham. Okay, apa itu sebatian? Benda yang pertama kamu kena faham apakah itu sebatian. Now, sebatian merupakan yang mengandungi unsur karbon. Okay, now people, you have to understand one thing. You have to understand what is compound, what is sebatian. You have to understand what is unsur. Okay, ask your friends who just entered but then they can't enter to wait because saya tak boleh nak masuk keluar. Okay, you see. Okay. Okay, jom. Now, what is sebatian? What is carbon? Let's start. Okay, jom. Now, sebatian maksud dia sebatian yang mengandungi unsur karbon. Okay, we are going to learn about compounds that have carbon elements. But teacher, what is elements? Apa itu unsur? Apa itu sebatian? Macam pernah dengar tapi saya sudah lupa. Okay, now fokus Okay, sebatian, kita akan belajar pasal sebatian yang mengandungi unsur karbon. But sebelum itu, apa itu sebatian? What is an element? Or in English it is known as unsur. Dalam bahasa Melayu, unsur. Apa itu sebatian? Apa itu unsur? Apa itu elemen? Apa itu unsur? What is an element? What is an unsur? Now, for example, let me give you an example ya. Element. Element. Katakan saya ada pensel. Okay, katakan saya ada sebatang pensel. Pensel saya ini kat depan dia is carbon. Yang kat depan sekali is the carbon. That one we all know. So, apa jadi kalau saya ambil benda ini, saya zoom masuk. Okay, if I zoom this, what can I find? Dalam sini, dia mengandungi atom carbon. Maksud dia dalam sini you have carbon. So basically what I'm trying to say is dia hanya terdapat atom carbon. Atom karbon sahaja. You only have carbon atom, and another one important thing is dia terdiri daripada hanya satu jenis atom. Okay, terdiri daripada satu jenis atom. Terdiri daripada satu jenis atom. Okay, it's made up of only one type of atom. There is no more than one type. There's only one type. Everything inside there is carbon. Let me give you another example. Okay, let's say, okay, katakan ini merupakan rantai emas. Okay, let's say this is a gold necklace. Okay, rantai emas. Now, dalam rantai emas ini, apa kita boleh jumpa dalam rantai emas ini? Kalau saya, if I zoom it in, macam tadi, buat benda sama, saya zoom masuk. Okay, I label here rantai emas. Rantai emas. Okay, if I zoom in here, apa saya boleh tengok? Saya hanya dapat tengok
atom emas sahaja. Here you have emas, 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 emas. Okay, atom emas. The one inside here is known as atom. The one inside here is known as atom. Okay, yang kat dalam ini dikenali sebagai atom. Semua benda terdiri daripada atom. I'm sure you know that. Now, sudah belajar apa itu unsur? Jom tengok apa itu sebatian. Okay, what is an compound? Apa itu sebatian? Compound. What is a sebatian? Now, people, you have to understand, sebatian means what? Sebatian means dia mengandungi lebih daripada satu jenis atom. Okay? Compound maksud dia terdiri daripada dua atau lebih. Okey, terdiri daripada dua atau lebih unsur yang digabungkan secara kimia. Two or more elements that is combined physically. Okay, two or more elements that is combined physically. That is what it means. Okay, sebatian. Okay, that is what sebatian means. Again, sebatian or compound. Okay, sebatian ataupun compound terdiri daripada dua atau lebih unsur yang digabungkan secara kimia. Chemically combined. Okay, teacher, example. Easy example is carbon dioxide. Okay, very easy example I can give you is carbon dioxide. For example, carbon. Okay, you have carbon kat sini tambah let's say oxygen, and then kamu akan dapat one oxygen and one carbon. Again, this is carbon. Ini merupakan oxygen. Apabila kedua-dua mereka bergabung, saya akan mendapat karbon dioksida. I get carbon dioxide. Okay. Now this thing here is a sebatian. Kenapa dia sebatian? Dia terdiri daripada dua atau lebih unsur. There is more than one type of element. You have carbon and oxygen. This is one element, this is one element. So far so good? So far can, guys? Okay. Now, let's continue. Now, sekarang kita masuk to our actual topic lah. Okay, kita akan belajar pasal sebatian karbon. Now, sebatian karbon. Bila saya cakap pasal sebatian karbon ini, sebatian boleh dibahagikan kepada dua. Okay, when I talk about carbon compound, sebatian karbon or carbon compound, saya boleh bahagikan dia kepada dua. Saya boleh bahagikan dia kepada organik dan tidak organik. Organic and non-organic. Organik dan tidak organik. Okay? Now, teacher, what is organic? What is tidak organik? Saya tak faham. Okay, jom kita tengok. Now, apa itu organik? Kalau saya cakap pasal organik, let's see what is organic means. Kalau saya cakap pasal organik, maksud dia, number one, or the first point is, dia berasal daripada benda hidup. Okay, berasal daripada benda hidup. Okay, dia berasal daripada benda
hidup. From living things. It is made from living things. It is made from living organism or living things. Okay. Now, what happen if sebatian organik ini saya bakar dia? Okay. Bila saya bakar dia, dia menghasilkan karbon dioksida. Okay. So point number 2, menghasilkan karbon dioksida apabila dibakar. Okay, it produces CO2 or which is carbon dioxide when it is burnt. Okay, now let me give you example. Contoh dia. Contoh adalah seperti karbohidrat, contoh lagi adalah seperti protein. Now, if you look at the carbohydrate formula, right? How do you write carbohydrate? Is CH2O, and protein is COOH. Okay, this is the chemical formula. Like you have CO2 untuk carbon dioxide, kan? So here carbohydrate is CH2O. Okay, but you don't have to know. I'm just letting you know. Okay, dan lagi kamu ada apa? Kamu ada lagi contoh seperti petrol. Cikgu, petrol ini apa? Petrol ini merupakan sejenis hidrokarbon. Cikgu, ini apa benda baru? Hidrokarbon. Apa benda ini? Okey, kejap lagi saya bagi tahu. Now, sudah tahu apa itu benda organik? Sekarang kita tengok apa itu tidak organik. Okay? We already see what is organic. Now let's see what is non-organic. Tidak organic. Non-organic. Now, what is non-organic here? Okay, contoh. If organic berasal daripada benda hidup, tidak organik berasal daripada benda tidak berasal daripada benda hidup. Okay, it's not from living things. Berasal daripada benda bukan hidup. Benda bukan hidup. Okay, non-living things. Non-living things. Okay, non-living organisms or non-living things can. Now, dia juga tidak menghasilkan karbon dioksida apabila dibakar. Tidak menghasilkan karbon dioksida apabila dibakar. Okay, this is tidak organik. Now, what are the contoh? Cikgu, apa contoh-contoh dia? Okay, contoh-contoh seperti bahan tidak organik adalah calcium carbonate. You have calcium carbonate there. Okay, contoh calcium carbonate. You have calcium carbonate. Calcium carbonate, calcium carbonate is CaCO3. Okay, CaCO3. Maksud dia diperbuat. Okay, now let me write here. CaCO3. Maksud dia apa? Maksud dia diperbuat daripada you have calcium tambah karbon tambah oksigen. Maksud dia kalsium karbonat ini diperbuat daripada kalsium tambah karbon tambah oksigen. Calcium plus carbon plus oxygen. And then you have also carbon monoxide. Carbon monoxide, another example I can give, carbon monoxide. Okay, carbon monoxide is made up very easy, carbon and oxygen. So let me give you another one. Carbon monoxide. Okay, carbon monoxide is CO.
carbon plus oxygen. Now we are done with organic dan bukan organic. So far so good people. Any question so far? Clear? Before we move on. Alright, fantastic. Now, okay. Now, moving on. Hydrocarbon. Let's see apa itu hydrocarbon. Tadi kita belajar kan kat sini hydrocarbon, ada benda macam hydrocarbon kan. Apa itu hydrocarbon? Okay, now we're going to look at hydrocarbon. Okay, we're going to look at hydrocarbon. Okay, apa itu hydrocarbon? What is this hydrocarbon? Now, hydrocarbon merupakan sebatian yang hanya mengandungi karbon dan oksigen sahaja. Karbon dan hidrogen sahaja. Okay, merupakan sebatian yang mengandungi unsur hidrogen dan karbon sahaja. You cannot have more, you cannot have less. You just need carbon and hydrogen. So in English, compounds that has only carbon and hydrogen elements only. Carbon and hydrogen elements. Okay, compound that has carbon and hydrogen elements alone. Okay, dia tak boleh lebih, dia tak boleh kurang. Ingat hydrocarbon, ingat cute Harish. Okay, ingat hydrocarbon, ingat cute Harish. Sebab carbon dan hydrogen sahaja. Okay, sekian, terima kasih. Now, let's look. So your very important here, you have to know hydrocarbon, this one. Carbon and hydrogen only. Carbon and hydrogen only. Okay, now. Okay, moving on. Contoh. Teacher, give me some contoh of hydrocarbon. Okay, now let's try. Number 1, carbon monoxide. Let's say lah, carbon monoxide lah. Carbon monoxide. Is this a hydrocarbon, guys? Carbon monoxide terdiri daripada karbon tambah oksigen. Okay, carbon monoxide is carbon plus oxygen. So, ini bukan hydrocarbon. This is not a hydrocarbon. Sebab dia ada oksigen dan dia ada oksigen. Hydrocarbon, you only need to have carbon and what you call hydrogen. So, let's try another one. So, if number 2, example number 2. Okay, example number 2, calcium carbonate. Calcium carbonate. Okay, I told you earlier, calcium carbonate diperbuat daripada calcium, carbon dan oxygen. It is made up of calcium, carbon and oxygen. So, dia bukan hydrocarbon. It is not hydrocarbon. This is not a hydrocarbon. Okay. Another one example. Okay, petrol. Okay, petrol. Ya, petrol dibuat hanya daripada karbon dan dia dibuat daripada karbon dan hidrogen sahaja. Karbon dan hidrogen sahaja. So, ini adalah hydrocarbon. Petrol adalah hydrocarbon. Next one. Number 4. Okay, carbon dioxide. Carbon dioxide.
Guys, I want you to type yes or no. Carbon dioxide, is it a hydrocarbon? Yes or no? Carbon dioxide merupakan hydrocarbon ataupun tidak? Okay, very good. Many of you all got the idea. So, carbon dioxide terdiri daripada, how you get carbon dioxide? You get carbon dioxide plus oxygen. Okay, carbon plus oxygen. Here also you have carbon plus oxygen. So, carbon plus oxygen, this is not a hydrocarbon. Ini bukan hydrocarbon. Kenapa ini bukan hydrocarbon? Sebab dia tak ada hydrogen, dia ada oxygen. Okay, again hydrocarbon can only have carbon and hydrogen. You cannot have anything else together. You only have to have that two beautiful things. Okay, now moving on with life. So, teacher, I sudah faham hydrocarbon mesti ada hydrogen dan carbon sahaja, tetapi selain petrol ada tak benda lain? So, contoh hydrocarbon. Contoh hydrocarbon. Okay, this is in English but never mind. Okay, mostly bahan-bahan yang boleh dibakar. Okay, your fossil fuels, that are your examples of hydrocarbons. Okay, you have number 1, petrol, like I said. Number 2, you have gas asli. What is gas asli? Gas asli means natural gas. Okay, natural gas. And then also you have arang batu, charcoal. Okay. Now, moving on. Apa ciri-ciri dia, cikgu? Hydrocarbon ini apa ciri-ciri dia? What is the characteristics of this hydrocarbon? Okay, jom kita tengok. Ciri-ciri hydrocarbon. Ada satu benda sahaja korang kena perlu tahu. There's only one thing you absolutely need to know. It's very super important. Okay, that these guys are very very combustible. Okay, dia sangat senang dibakar. Okay, petrol, gas asli, arang batu, easy to burn. Okay, dapat dibakar dengan senang. Okay, it is easily combustible. Combustible. Spelling error. Combustible. Okay, combustible. Okay, dapat dibakar dengan senang. It's highly combustible or easily combustible. I think it's better to write highly, right? Okay, highly combustible. Highly combustible. Dapat dibakar dengan sangat senang. Teacher, okay fine. Kalau dia bakar, then how does it burn? You have to understand one thing. Dia menghasilkan carbon dioksida, air dan haba apabila dibakar. So, let me give you a reaction. Okay, hydrocarbon tambah oxygen. Okay, hydrocarbon. Ni write in red. Hydrocarbon tambah oksigen. Apa kamu akan dapat? Kamu akan dapat 3 benda yang sangat penting. Kamu akan dapat carbon dioksida, karbon dioksida tambah air tambah haba. Okay, you will get carbon dioxide plus water plus haba.
This HC maksud dia kat sini merupakan bukan Harish cube. HC kat sini merupakan hydrocarbon. Okay, HC here means hydrocarbon. So hydrocarbon tambah oksigen menghasilkan air, karbon dioksida dan haba. This process is a burning process. Ini merupakan proses pemanasan ataupun proses pembakaran. Okay, hasil proses ini merupakan proses pembakaran. I write here. Proses pembakaran. Okay, so here you have a burning process. Here you have process pembakaran. Okay, we are done with hydrocarbon. People, so far any question? If not, then we can move on to next one. So far anything all good? Okay, if there's any question, then you can Roger. All right. Chun. Okay, now moving on. Selepas ini, sekarang kita akan belajar apa? Sekarang kita akan belajar pasal benda yang penting, iaitu alkohol. Kita akan belajar pasal alkohol. Now, alkohol ataupun dalam bahasa Melayu alkohol. Now, dalam alkohol, okay, alkohol, before we see apa kepentingan dia, apa kegunaan dia, kita kena tahu apa itu alkohol. Okay, alkohol merupakan, it's a chemical, okay, dia merupakan satu bahan kimia yang mempunyai kumpulan dia yang sendiri. Okay, dia mempunyai kumpulan dia yang sendiri. Kumpulan apa tu cikgu? Dia dikenali sebagai kumpulan hidroksil. But before that, dalam alkohol dia mempunyai karbon, hidrogen, oksigen. Okay, mengandungi karbon, hidrogen dan oksigen. Dia mengandungi karbon, hidrogen dan oksigen. Okay, this is the very important thing you have to know. Means every alcohol dia terdiri daripada karbon, hidrogen, oksigen. Is made up of carbon, hydrogen, oxygen. Okay, now another one very important thing you have to know. Dia daripada kumpulan, earlier I said right, daripada kumpulan hydroxyl. Okay, dia daripada kumpulan hydroxyl. In English it is known as hydroxyl. Okay, teacher, what is this hydroxyl kumpulan? Okay, now people listen. Semua kumpulan hydroxyl, nama dia berakhir daripada OL. Okay, nama kumpulan berakhir dengan OL. Okay, so I'm just going to write here. Nama kumpulan. Okay, the group names, it ends with OL. Berakhir dengan OL. It ends with OL. Okay, teacher, what do you mean it ends with OL? Saya tak faham. Okay, let me give you contoh. Okay, contoh dia adalah seperti you have butanol, you have propanol, you have hexanol, you have metanol, banyak sangat. Okay, yang paling penting dia end dengan OL kat belakang dia. Okay, jangan cakap cikgu Dettol macam mana.
Dettol ia ada OL kat belakang tapi dia bukan kumpulan hydroxide. Itu nama brand, itu lain. Ini kita cakap pasal kimia. Okay? Now, contoh dia butanol, metanol, propanol. Okay, give you another one example. Metanol. Panadol semua bukan. Anda beri. Panadol semua tak boleh. Ethanol boleh. Ethanol merupakan sejenis alkohol. Very good. Ethanol boleh. Okay. Now, sekarang kita akan tengok. Okay, sudah tahu apa itu alkohol. Now, dah. Fokus untuk capai kejayaan. Jangan chat kat sana. Okay, jom. Sifat. Kita sudah tengok nama kumpulan, kita sudah tengok macam mana dia kelaskan kumpulan dia. Sekarang kita tengok sifat dia. Okay, bila kita cakap pasal sifat, when we talk about the properties, there is two types of properties. Terdapat dua jenis sifat. You have the physical properties, you have the chemical properties. Kamu ada sifat fisik, kamu ada sifat physical. So first, let's look at the sifat physical dulu. Let's look at the physical property. Sifat fisik alkohol. Okay, sifat fisik alkohol. Okay, physical properties means, apa maksud sifat fizik ataupun physical properties? Apa yang kamu boleh melihat. Okay, what happens? Okay, when you take, you pour it, then what happen? When you take, you drink, not you drink it lah. When you take, apa keadaan dia dalam suhu bilik. Okay, that is all the physical properties. Okay, nothing chemical, nothing got to do with burning or heating or nothing like that. Okay, now, so sifat fizik pertama dia merupakan cecair pada suhu bilik. In English, liquid in room temperature. Okay, it is liquid in room temperature. Now, next one. Dia mudah meruap. Okay, mudah meruap. Guna warna lain. Mudah meruap. Okay, what is it in English? It evaporates easily. Okay, teacher, mudah meruap, evaporates easily, maksud dia apa, teacher? Maksud dia macam mana? Okay, now people, alkohol, kalau kamu tumpahkan alkohol, tertumpah alkohol, dia akan kering dengan cepat. In other words, dia kering dengan cepat. Okay, kalau air mengambil masa yang lama sikit lah untuk kering. Tetapi alkohol dia akan laju je. Okay, now next one. Next one adalah dia mudah tercampur dengan air. Okay, mudah tercampur dengan air. It combines or mixes with water easily. Okay, mixes with water easily. Now, itu adalah maksud mudah tercampur dengan air. Mudah terbakar macam mana, cikgu? Okay, now people listen, we are talking about the physical property. Kalau mudah terbakar, itu sudah masuk kimia. Jangan campur. Ini kita tengok luaran. Okay, kalau Shah Rukh Khan, dia macam mana? Dia cute, muka dia nampak macam cikgu Haris sikit. Dia tinggi, dia fit ataupun dia gemuk. Warna kulit dia macam mana? Cara dia cakap macam mana? Okay, that is sifat physical. We are talking about the physical properties. Okay, now now we are done with physical properties. Okay, sekarang mari kita tengok pasal sifat kimia dia. Okay, now let's look at the sifat kimia, the chemical properties. Okay, jom. Sifat
kimia alkohol. Okay, sifat kimia alkohol. The chemical properties of alcohol. Nombor satu sudah ada pembakaran. That's what you're talking about, right? Earlier. Okay, jom kita buat pembakaran. Okay, or burning in English. Okay, burning process. Now, people, you have to understand. Bila saya masukkan alkohol. Now, let's say this is my mangkuk pizza. Okay, I have a mangkuk here. And then, saya letak air. Okay, saya letak air. Saya letak ethanol. Okay, this is ethanol lah, bukan air. Ini adalah ethanol. Ethanol merupakan sejenis alkohol. So, bila saya sudah letak ethanol and then I set this thing on fire, apa akan berlaku? Okay, dia akan membakar. Dia akan mula membakar. Tetapi apabila dia membakar, dia akan membakar dengan nyalaan yang berwarna biru. Dia membakar dengan nyalaan yang berwarna biru. A blue color flame. It sparks with blue color flame. It looks really good, really. Okay. It burns with blue colored flame. And this is the ethanol burning. Okay, this is the ethanol burning. So, apa berlaku kat sini? Nyalaan biru tanpa jelaga. Nyalaan biru tanpa jelaga terhasil. Okay, a blue flame without soot. Okay, a blue flame without soot. Apa itu soot, cikgu? Soot adalah jelaga. Jelaga, tahu tak kalau kamu bakar, apa akan terjadi? Let's say if you burn a paper. Okay, you burn a paper, kamu membakar kertas, akan ada benda-benda hitam dia akan naik, macam habuk, the dust dia akan naik. So, tapi kalau kamu membakar alkohol, nothing like that. Okay, it's clean. Okay, you don't have soot coming out. Okay, now, cikgu, okay, fine. So, in this case, if I do my equation, apa yang akan keluar? Teacher, what are you saying? Persamaan perkataan saya. Okay, my equation, what happens when alcohol tambah oksigen. Alkohol tambah oksigen, saya akan dapat apa? Bila alkohol tambah dengan oksigen, saya akan mendapat karbon dioksida. I will get carbon dioxide plus with water, iaitu water, and also plus with heat. Okay, iaitu haba plus with heat. Okay, tambah haba. People, so basically what happened, pembakaran alkohol menghasilkan karbon dioksida dan air. So I'm just going to write here. Pembakaran alkohol menghasilkan karbon dioksida dan air. People, so far so good? Any questions? So far, any questions?
to here. Now let's learn something about fermentation. Okay, apa kita akan belajar sekarang? Kita akan belajar macam mana cikgu untuk membuat alkohol. Okay, pembuatan etanol. Tadi kita belajar etanol kan? Sekarang kita akan belajar pasal pembuatan etanol. Okay, pembuatan etanol. Now, people, listen. But before that, wait, I missed out one part. Okay, before that, let's do esterification. Sebelum kita buat etanol, kita akan buat pengesteran. Okay, esterification. Teacher, what is esterification? Okay, jom. Here kita akan belajar pengesteran. Pengesteran. Esterification. Okay? Esterification. Okay. Now, teacher, what is going on? Okay, let me draw a few things for you and then we will understand what is going on even better. Okay, people, what is here? This is your conical flask, and then saya letak your wire gauze. Okay, I put your wire gauze here, and then saya nak memanaskannya. Okay, saya nak memanaskannya. That's your Bunsen burner. Okay, penunu Bunsen. That is your Bunsen burner, and this is a flame. Come, I give flame extra power here. Okay, sudah jadi flame cantik. Now, people, listen. Okay, now esterification merupakan satu proses yang dibuat untuk mendapatkan ester. Okay, satu proses yang dibuat untuk mendapatkan ester. Cikgu, apa itu ester? Kejap lagi kita tengok. Now, okay, people. Dalam sini ada apa? Dalam sini, inside the cone, inside the flask here, what you have? Dalam sini kamu ada acid ethanoic tambah etanol. Dalam sini kamu ada acid ethanoic tambah etanol. Acid ethanoic tambah etanol. Okay. Selain daripada itu, apa saya buat? Saya nak campurkan asid sulfuric pekat. Okay. Besides that, what I do? I use a concentrated sulfuric acid. Okay. Saya letak asid sulfuric pekat. This is acid sulfuric pekat. Okay, or in English it is known as concentrated sulfuric acid. Concentrated sulfuric acid. Now, after I do all of this, okay, selepas saya buat semua benda ini, apa yang akan terhasil? Okay, selepas saya buat semua benda ini, okay, after I do all of this, what do I get? I get inside a bowl here, dalam bika ini, saya ada dua benda. Okay, saya ada dua benda yang akan terhasil. Benda pertama merupakan air. Okay, benda pertama merupakan air. This is just water. But what we are looking for is actually what is above here. Okay, apa yang kita cari, yang apa kita buat eksperimen ini adalah untuk apa yang berada di atas sini.
dan di atas sini kita ada your ester. Okay, ke atas sini we have your ester. Teacher, what is this ester? Okay, jom. Ini merupakan ester. Now, teacher, what's going on? Okay, saya faham semua benda ni, but what is actually going on? Okay, now people listen. The first thing you need to understand is ester dihasilkan. Okay, ester dihasilkan apabila alkohol bertindak balas dengan asid organik. Asid organik. Teacher, what is acid organic? Apa-apa bahan organik yang merupakan asid. Remember earlier we learned about bahan organik dan bahan bukan organik? Apa-apa yang organik tetapi berasid. For example, you have your ethanoic acid. Okay, in this case kita gunakan acid ethanoic. Okay. Now, teacher, okay fine. Apa fungsi asid sulfurik tu? Okay, now people. Asid sulfurik digunakan sebagai mangkin. Dia digunakan sebagai mangkin. It is used as catalyst. Okay, it is used as catalyst. Now, teacher, what is a catalyst? Apa itu catalyst? Apa itu pemangkin? Apa fungsi dia? Mungkin korang pernah belajar, tapi kalau korang sudah lupa, no problem. Catalyst essentially there's two reasons. Okay, kamu ada dua fungsi, two uses. Okay, fungsi pertama adalah mempercepatkan tindak balas. Mempercepatkan tindak balas kimia. Okay, it fasten your chemical process. Fungsi kedua adalah menurunkan tenaga pengaktifan. Fungsi kedua adalah untuk menurunkan tenaga pengaktifan. Okay, menurunkan tenaga pengaktifan. Teacher, what is tenaga pengaktifan? In English, it is known as activation energy. Activation energy. Yes, teacher, I know what is in English, but what is that? Okay, now, what is that? Ada orang masuk lagi sekarang. Hebat. Okay, what is that? Now, activation energy means, for example, okay, for example, without catalyst, mungkin kamu perlukan, let's say, 2000 darjah Celsius. Okay, without catalyst, kamu perlukan 2000 darjah Celsius. With catalyst, okay, with catalyst, kamu mungkin memerlukan tenaga yang lebih rendah. You maybe need only say 1700 degree Celsius. This is contoh. Okay,
menurunkan tenaga pengaktifan. You see, every reaction dia mempunyai tenaga pengaktifan. If you want to boil a water, kalau kamu nak mendidih air, dia mesti 100 baru dia boleh mendidih. Kalau dia kurang 99, 98, maybe you can see start to boil, but then the actual boiling only happens pada suhu 100 darjah Celsius. So itu merupakan tenaga pengaktifannya. So every reaction, chemical reaction, setiap tindak balas kimia mempunyai what you call tenaga pengaktifan, dan kita menggunakan catalyst iaitu mangkin untuk menurunkan tenaga pengaktifan dia. Okay, so all in all, teacher, if I were to write this reaction, macam mana saya nak tulis tindak balas ini? Kalau soalan tanya pasal tindak balas ini macam mana? So, tindak balas ini kamu nak tulis macam mana? Very easy. Alkohol tambah asid organik, kamu akan mendapat ester. That's all. Alkohol tambah asid organik, kamu akan mendapat ester. Teacher, what is the function of this ester, teacher? Kenapa kita buat ester ni? Apa fungsi, apa hebat sangat dia ni? Now, okay, people. Ester, what is the function of the ester? They use it a lot in your perfumes. Okay, bahan-bahan yang harum. Okay, so the ciri-ciri ester berbau harum, tidak terlarut dalam air. Okey, ciri-ciri ester, dia tidak terlarut dalam air dan dia juga berbau harum. Okay, so these are the two things that you need to know about ester. Ester, kegunaan dia, you can write that perfume and then a few soaps. Okay, sabun menggunakan bahan-bahan pencuci. A lot of bahan pencuci they use what do you call this one? Ester. Okay, esterification done. This is esterification, pengesteran. Any question, guys? So far can understand? Fantastic. You guys are amazing. All right. Now, what I want you to do is, okay, good job, guys. Now, what I want you to do is, saya akan hantar these notes, okay? You will get to copy it down, okay? Even more important, lagi penting daripada kamu salin nota ini, kamu mesti buat latihan. You have to do your latihan. Kalau kamu tak buat latihan, kamu akan lupa. You confirm akan lupa. So please do your latihan. Cikgu, tapi cikgu tak bagi latihan. I have prepared latihan, but I want you do the one you have in your home first. Okay, buat buku korang dulu. Okay, kita sudah siap sampai 4.2 alkohol. Okay, so after this, your next class kita akan belajar pasal pembuatan ethanol. Kita akan belajar pasal pembuatan ethanol. There is saponification, there is kesan lemak. Banyak, this chapter is quite big. Okay, so saya tak nak kamu lupa bila kita sudah pergi minggu ketiga or what. So make sure you do your latihan.